Вай къомо йина выбор ю иза. И йина йолу выборан вайна ма-гарра хӀинца хӀара шайла условиш ю. Кху чу вахьа мел верг, са лулахь, кулахь мел верг, я жимма нохчи валахь, ша верг гӀовшахкхетта. Ша мел верг цигахь хила везаш ву, шен къоман сагатдеш валахь. ХӀетахь нохчийн къомо йина йолу выборан тӀаьхьахӀиттина чекхдер долуш ду-кх, Дала мукъ лахь. Эцу тӀехь чекхдовла дезаш ду-кх вай нохчийн къам.